Un organisashon asina aki tambe ta dediká hopi tempu na pensa kon hóbennan por ser kreá komo lidernan na sosiedat. Den diferente sektor nos ta mira ku tin hopi potensial aki na Aruba, den sektor polítiko, den sektor komersial, den sektor sosial. Nos kier inkorporá mas hóbennan pa asina sigui karga e diferente sektornan aki. JCI, den e kaso aki, por wòrdu konsiderá komo un partner den e lucha ei, den krea lidernan na sosiedat. I un biaha mas, un siguramente un reunion ku a bai hopi satisfaktorio, mirando tambe ku den e aña aki diferente goalsnan internashonal ta dirigí riba hóbennan. Anto JCI ta un di e organisashonnan ku ta karga esakinan. Pa promé biaha, por ehèmpel, den e SETsnan ta wòrdu yamá, e hóbennan ta wòrdu inkorporá komo plannan integral pa Sustainable Developments. Esaki ta algu, den mi pareser, hopi obvio tambe, pa motibu ku pa bo invertí den un sosiedat sustenibel, bo mester invertí den bo hóbennan. So nan ta eigenlijk karga e desaroyo aki den futuro. Motibu pakiko nos a bin Aruba ta pasobra hopi bia nos ta tende ku mester invertí den liderazgo. Hopi bia nos ta papia, ey bo sa mi direktor mester un tiki mas di e e kapasidatnan di liderazgo. Bo ta tende politikonan mester ta asini, bo ta tende mi manager, asta mi mama ku mi tata. Pero den e kaso aki nos a bisa okey, na lugar di nos ta keda papia riba liderazgo so, ban invertí un tiki den e totalidat tambe. Anto esei nos a bini p'e. Kiko ta e intenshon? E intenshon ta ku komo JCI Dutch Caribbean, pero tambe pa medio di nos dos organisashonnan lokal na Aruba ku ta JCI Yala i tambe JCI Aruba, lokual nos ke logra ta ku nos ta bai krea programanan ku realmente ta bai invertí den liderazgo, ke men kapasidatnan di nos hendenan na Aruba. Den e kaso aki, pa mi ta mas spesífiko, por ehèmpel, internashonalmente nos hasi un bed kaba pa na Aruba nos ta bai organisá un lokual ku nos ta bisa na ingles un National Presidents Meeting. Kaminda ku tur e presidentenan nashonal di henter nos área, for di Canada bini te Argentina, tur 23 ta bini huntu, huntu ku tambe representantenan internashonal manera presidente mundial, bo ta papia presidente di nos region ku nos ta bisa na ingles ku ta executive vice president i tambe ful e hunta di direktiva internashonal, tur ta bai bini na Aruba pa krea formashon, pa forma hende, no solamente internashonal pero tambe nos hendenan lokal. JCI is trying to provide development opportunity to empower young people. So how we can empower that one? There are four tools. One is skills development. Second one is projects. The third one is programs. And then we have the events. One of the topics that we discussed was the event. We are running national presidents meeting during January, and we seek opportunity to host our national presidents here in Aruba. I'm sure that they will be inspired with everything that is going on here with the targets for 2020 to be the Green Island. And they will be inspired with the developments that you have in Aruba, as well as we have opportunities like programs. We are running award program for creative young entrepreneurs, as well as we run the Outstanding Young Person program. We believe that these programs will be also opportunity for young people in Aruba to be more represented in international level. And these were the projects that we presented to the president.